Nyob zoo nawb, nyob zoo dlua rua nub tshiab tag nrho rua tsoom phooj tsoom ywg tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tug nawb. Tag kis no ces kuv tuaj moog teb no ces kuv tuaj txug ntawm kev no ces kuv pum tug yawm no, nwg yuav moog saib nwg nam lub ntxa no na ces kuv tuaj no kuv yuav nrug nwg moog saib. Ces yuav nrug nwg moog saib no yog peb tug yawm tsaab na. Peb tug yawm tsaab yuav moog saib nwg nam lub ntxa tug thaum u. Ces nwg yuav tuaj moog saib nwg nam lub ntxa. Tub tug puag thaum u lawm na, xyov tej nwg los nwg pes tsawg lub xyoo no lawm na. Nwg has tas nyob ntawm qaab kev ntawm ntug kev no, tab sis kuv tub tsis paub has tas tej nyob qhov twg hab na. Ces yuav tuaj saib nwg moog xauj saib nyob qhov twg. Nwg txiv pib raug lawm no ces nwg tuaj saib. Nwg ces ib tug nkauj tsis muaj tub hab ces nwg tuaj saib nam lub ntxa ua li cas no los nwg nam ces nwg yuav xaav ib qho mov tuaj rua nwg nam noj no na, yuav txug tsab pib raug lawm. Es koj xaav mov tuaj rua noj no los? Moog ntsaag tej zaum nyob ntsaag. Yuav nuav los moog hov ntsaag, koj tsis tau lug moog. Koj tsis tau lug moog. Nwg muaj ntsis ncawv ncawv nwg tsis paub. Nwg nqa mov tuaj nwg tsis paub, nwg muab mov tso tej no xwb. Nwg tsis paub tas tej nyob twg ne ces kuv los tsis paub hab, tuaj txug ntawm kev no xwb ces nwg nqa mov tuaj. Nqa tuaj tso ntawm ntug kev no xwb. Yeej yog nyob rua qhov ntawm qaab kev no lawm tab sis nwg tsis paub has tas tias nyob qhov twg. Ces kuv los kuj tsis paub has tas tias nyob rua qhov twg, hov ntawm no ces yeej muaj cov tsev no ntau ntau hab ces tsis paub tas tias nyob qhov twg no ces nwg muab mov tso rua hov ntawm no xwb, nwg yuav hu nwg nam lug noj hov no xwb. Nwg ntim los ib pob mov tuaj rua nwg nam noj. Sab tej taag kis no yog zoo sij hawm los yog cas ne ces nwg hais nwg nqa mov tuaj rua nwg nam noj na. Tej pes tsawg lub xyoo tav ntuj le no, nwg nam tuag yug twb tsis pum ne, twb tsis paub hab ne. Muab tso sau sab sab saud xwb mog, muab tso sab sab saum cov nroj aub tsis noj, ces hu hu lug noj le xwb mog. Pais nram no saib, coj nwg moog rua nraag saib ne. Dlig dlig muag hab tsis pum kev zoo lawm, nwg tsis pum kev zoo hab nwg dlig dlig muag. Ces dlig muag hab nwg tsis pum kev zoo ces nwg yeej tsis paub. Mus tod. Nws tso qhov no xwb na, nws tsis paub kuv los tsis paub li hab, tias nyob rau khoom no lawm tab tsis paub tas no muaj cov tsev no ntau ntau lub hab ces tsis paub tas yog kuv. Nws paub hab na. Ces nws laus laus lawm nws tsis muaj puj na, nws nqa mov tuaj tso ntawm lub hauv paus ntoo no xwb hu nws naj nws noj na. Qhov muag tsis pub kev li lawm. Tub sab kawg nkaus na, txaus hlub kawg nkaus. Nws tu siab nws quaj quaj ne, ntsug phuaj nyob xwb, tsis muaj leej twg hlub ne. Ces tsis muaj tub tsis muaj kiv tsis muaj quas puj ces tsis muaj leej twg hlub ces ntsug cov kwv tij nyob xwb ne ces nws txom txom nyem kawg nkaus. Ces nws tu tu siab na ces nws hais li, hnub no nws hais li nqa mov tuaj rau nws noj no. Kuv tuaj mus ntsag laj no ces kuv ntsib nws ces kuv coj nws tuaj rau ntawm no ne. Qhov muag tsis pub kev no na. Koj tsis tshua ces kuv tsis pum kev na. Koj muab koj coj koj hlau tshua es. Nws tias nws tsis pub kev, nws tuaj thov kuv nws nab ua rau nws pub kev no na, tu tu siab kawg nkaus li. Kuv tsis pum kev ne. Nws tu siab kawg nkaus. Tu tu siab kawg. Txhob quaj mas. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, ntsia hlo ha ha lo. Tu siab kawg nkaus ne, nws nqa mov tuaj rau nws nam noj, tsis muaj leej twg hlub nws. Tu siab tshaj plaws na, lub neej no mas tu siab tag tag, yuav zoo li peb tus yawm no xwb ces tu siab kawg nkaus na. Tu siab heev na. Txom nyem kawg nkaus na, ces tus tij laug ces yog kag tib yawm tais cas no na, ces nws nqa mov nqa no tuaj rua, nqa los ib taub dlej qaab zib tuaj rua nwg nam na, tu siab tshaj plawg na. Hnub nuav peb tug yawm no ces yog zoo li nuav tsis muaj tub tsis muaj ki, tsis muaj tub tsis muaj ki lawm ces zoo li nuav na, txom nyem kawg nkaus li. Nws nqa los ib qho dlej qaab zib me aiv tuaj rua nwg nam, xyov tias nwg nam ho tso nwg tseg tau pes tsawg lub xyoo no lawm tsis paub li na. Ntshe xav muaj 30, ntshe tshaj 30 xyoo lawm ne, kuv tub muaj 30 tawm xyoo lawm, kuv tub muaj 31 xyoo lawm, ntshe xav muaj 30 tawm los yog 40 xyoo no lawm na. Muab tsua tag nrho no, tso tag nrho rau no, tso tag nrho no, tsua hu nam lug noj, muab lub taub pov no, muab mov tej pov no xwb, moog pem tsev kuv mam li muab kuv li koj noj na. Koj tuaj tsawg zag lawm, koj tuaj no tsawg zag no lawm? Kuv tuaj ib zag kuv tsis quaj, tuaj ib zag tsis quaj, ces tsis tuaj li lawm, tuaj ob zag xwb. Tu siab heev na, txom txom nyem tsis muaj tub tsis muaj ki, ces nqa mov tuaj li no xwb. Kuv kuj tsis paub has tas tias yog qhov twg. Qhov no ces yeej yog nyob rua ib khoom ib ncig rua nraag tej no, nraag tej kauj mab tej no lawm, tab ntawm no ces muaj ntau ntau qhov chaw ne, ntau qhov chaw ces Tsuag tsuag ces nws tsis paub tham lug tsi ne. Yog leej twg tau pub lawm no los thov paab hlub peb tug yawm no na, peb tug yawm no txom txom nyem kawg nkaus li. Lug txug ntawm no ces kuv muab los ib qho nyaj me me no pub rua nwg xwb na. Muab ntsaws zoo zoo ib ntsis poob lawm. Muab ntsaws zoo zoo ib ntsis poob, koj has los coj moog yuav ub yuav no rua koj lawm. Es rov qaab moog tsev koj na, kuv pais ntsaam laj ub.